Паян Шупашкарта Ленин район сучӗ Шупашкарти энергипе тивӗҫтерекен компанин тӗп директорӗ пулнӑ Михаил Ширунов тӗлӗшпе приговор вуларӗ. Вӑл хӑй ертсе пыракан предприятие 14 миллион тенкӗлӗх сӑтӑр тунӑ. Михаил Ширунов судра хӑйӗн айӑпне пӗтӗмпех йышӑнчӗ. Михаил Ширунов тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе Раҫҫей хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри уйрӑмӗ пӑхса тухнӑ. Айӑпланакан Чебоксарская энергосбытовая компани тӗп директорӗ пулнӑ вӑхӑтра 2008 ҫулта Кустовой вычислительный центр пӗрлешӳпе ӗҫлеме килӗшӳ алӑ пуснӑ. Анчах та ҫак пӗрлешӳ пулӑшӑвӗ ӑна питех кирлӗ пулман. Вӑл тивӗҫтерекен информаци компанин пулнӑ ӗнтӗ. Михаил Ширунов ҫакна пӗлсе тӑрсах шутлав центрне 2 миллион тенкӗ ытла куҫарса панӑ. Шутлав центрӗнчен укҫа паллӑ мар пӗрлешӗве куҫнӑ. 2009 ҫулта та ҫак майпах усӑ курнӑ. Пӗтӗмпе вара 10 миллиона яхӑн тенкӗ вӑрланӑ. Ҫак ҫулах суя документсемпе усӑ курса хӑйӗн мӑшӑрне тӗп директор ҫумӗн пулӑшуҫи пулма ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Тӗрӗссипе вара арӑмӗ кунта ӗҫлемен пулин те унӑн ӗҫ укҫипе премисене хӑех илнӗ. Ҫапла вара вӑл ӗҫ вырӑнӗпе усӑ курса 700 000 ытла тенкӗ вӑрланӑ. Унтан 2011-2013 ҫулсенче ҫак компанин Пушкӑртри уйрӑмӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра командировкӑна кайнипе ҫыхӑнтарса 49 хут Чулхулана ҫул тытнӑ. Хӑй вара ҫав вӑхӑтра ку хулара пурӑннӑран тӑван килне кайнӑ. Ӗҫе Ӗпхӗве таврӑнсан суя документсемпе усӑ курса командировка укҫисене илсе тӑнӑ. Организацие пӗр миллион ҫурӑлӑх тӑкак кӳнӗ. Пӗтӗмӗшле Михаил Ширунов хӑй ертсе пынӑ патшалӑх организацийӗсене 14 миллион тенкӗлӗх ҫаратнӑ. Хӑйӗн айӑпне вӑл суд сакки ҫинче пӗтӗмпех йышӑнчӗ. Унӑн тӑватӑ ҫул кирпӗч шутлама пӗр миллион штраф тӳлеме тивӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.